Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Boudoum people, an pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou. Ében, nou koumansé, an ka tounen sabliyé la, mi la. Dépi yè, avan-yè, achté'y. I la. Alò, té vé koumansé émisyon-an èvè lanmou. Lanmou é an gwo mèsi. Poukwa mèsi? Mèsi pou tout moun ki ka suiv mwen dépi le départ, ki pati adan chimen-la èvè mwen dépi il y a 10 ans. É osi, mèsi pou tout sé moun-la ki rèjwenn nou si lawout. Annou ay, non émisyon-la, mé sé annou ay vers l'excellence, annou ay vers le rassemblement. Donk, jòdi-la sé an émisyon spésyal. C'est la dernière émission par rapport au format. Alò la, anlo moun ka di, mé pa ou ka chika ka di la. Wi, wi, sa di ke à partir de lundi, nou kay rèvin à 1 heure de temps. Nou té a 2 heures de temps dépi le Covid. Nou viv tout Covid-la ansanm. Mé à partir de lundi, nou kay rèvin à 1 heure de temps. Donk, émisyon-la kay rèvin de 17 heures à 18 heures. Donk, an té ka tyenn a di zòt sa dépi le départ. Donk, jòdi-la, nou kay éséyé pran le maximum d'appels. Jòdi-la, nou kay éséyé èt antrè nou. É an ni anlo, anlo sipriz ba zòt. Dé sipriz ki kay mennen nou vers l'avenir. Paskè nou fèt tou piti, nou ka grandi jou apré jou. Alò, prèmyé kèsyon k'an kay planté toutswit, é nou kay kriyé, nou kay kriyé. An ka èspéré zòt kay kriyé nou pou ban nou son klòch a zòt, é zòt ka réyaji si lé rézo. Pou zòt, ka ki on adilt? La définition d'un adulte. An pa mandé zòt la définition du dictionnaire, wi. Définisyon a zòt. Alò, an kay fè lapèl. Grand'Terre, èskè zò la? Si zò la, kriyé prézan, kaz a zòt, nou la. Oké. Bastè, èskè zò la? Bastè, èskè zò la? Ében, oké, Bastè la. Marigalant, èskè zò la? Oké. Lé Sentè, lé Otè dè Ba, èskè zò la? La Dézirad, èskè zò la? Ében, oké. Sen-Maten, Sen-Bartélémi, èskè zò la? Oké. Ayiti, Sendomeng, èskè zò la? Solid. La Matinik, èskè zò la? Oké. La Giyàn, an ni on pansé spésyal ba la Giyàn, paskè an sav kè sitiyasyon-an grav anba-la. Mon frè, mon sè, bon fòs. Tjenbé rèd, pa moli. Paskè kowonaviris-la, i poko fin. Nou pati, nou tout adan konfinman. Mais le danger, il est là. Donk, fo pa nou bliyé lé jès baryè. Fo pa nou bliyé. Fo pa tou sa nou fè, en, pandan lé 2 mwa kè nou té rété konfiné, ében, nou bliyé'y. Paskè yo di nou kè, en, nou dékonfiné. Non, sèl Bondyé sav. Sèl Bondyé sav. Sonjé. Donk, an ka kontinyé. Tout Karayib-la, zò la, tout moun prézan, nou ka monté ankò. Kolonbi! Gadé, sé la familia, oké. En? The Cartel, oké, big up. Zò la, Vénézuéla, zò la, Miami, Porto Rico, New York, èskè zò la? Boudoum. Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, tout Lafrans, an ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Nou kay koumansé déja, an ka voyé on gwo big up ba tout moun ki kriyé mwen, paskè yè an té an émisyon a Jimmy Pierrot, Jimmy, an ka vwè'w branché. Jimmy, kijan a'w? Nou pasé on super moman. Beaucoup de choses ont été dites parce que c'est dans les yeux, hein. C'est, hein, on se dit tout. Stay connected. Paskè anlo moun ka kriyé mwen, anlo jou alè moun ka kriyé mwen pou pozé mwen dé kèsyon. Atandé, stay connected, oké? É la, an vé koumansé émisyon-la pa on vidéo. Kouté byen. réfléchi, analizé sa i ka di. Sa sé nouvèl ribrik. La vidéo du jour du web qui m'a touché. É an ka espéré i ké touché zòt. An ka patajé'y ba zòt. Anyway, boum! Arrêtez de vouloir être aimé par tout le monde. On ne peut pas plaire à tout le monde. Quoi que tu fasses dans la vie, les gens te critiqueront. Alors fais ce que ton cœur te dit de faire. N'ayez pas peur. Chacun est responsable de sa propre vie. Voici trois catégories de personnes à éviter absolument. Beaucoup d'amis est plus souvent une source de problèmes. Voici les trois catégories de personnes que vous devez éviter. La première, c'est des personnes qui parlent souvent mal des autres. Quand elles sont avec vous, elles ne parlent jamais de leurs propres projets ou des mauvaises choses qu'elles font dans leur vie. Elles sont tout le temps là à parler des autres. C'est elles qui voient la paille qui est dans l'œil des autres. Elles n'aperçoivent jamais la poutre qui est dans son propre œil. C'est pour les autres qu'elle voit. Tout ce qu'elle dit sur les autres, elle dira la même chose sur toi. Rassure-toi, cette personne ne laisse pas quelqu'un. Quand elle vient devant toi, elle fait semblant. Elle va te faire la même chose. Méfie-toi de cette personne. C'est pas quelqu'un de discret. C'est quelqu'un qui parle mal des autres pour se faire plaire ou pour avoir de la place. Méfiez-vous de lui. C'est un ami inutile qui ne partage jamais des belles idées avec vous. Deuxième catégorie des personnes, les manipulateurs. Les manipulateurs. Je suis désolée. Désolée. Je suis désolée. Les manipulateurs ne laissent jamais la possibilité d'être soi-même. Elles manipulent les gens. Les manipulateurs peuvent facilement vous détruire si vous vous laissez emporter par eux. Les manipulateurs se passent souvent pour des gens qui sont là pour vous. Pourtant, ils ne sont pas là pour vous. Ils sont juste là pour vous manipuler. Si vous ne faites pas attention, ils vont vous conduire dans l'erreur. Parce que les manipulateurs ne sont jamais sincères. Ils positionnent les gens et ils se positionnent, puis ils vous exposent après. Donc faites attention à ces catégories de personnes. Ils vous laissent jamais la possibilité d'être soi-même. Troisièmement, les profiteurs. Les profiteurs se souviennent de vous lorsqu'ils ont besoin de vous. En ce moment, vous êtes comme une bougie qui leur viennent en esprit lorsqu'il fait nuit. C'est des gens qui vous aiment juste par intérêt. Leur amour n'est pas naturel. Ils vous aiment parce qu'ils savent bien qu'ils reçoivent quelque chose derrière vous. Le jour où vous n'aurez rien, ils vont vous laisser tomber, ça c'est sûr. Parce que c'est des gens qui sont derrière ton bonheur. Si tu étais dans la souffrance, ils allaient pas t'aimer. Donc faites attention à ces trois catégories de personnes. Si cette vidéo tu l'as aimée, tu dois partager. Envoie sur WhatsApp à tous tes amis. Partagez dans le groupe. Partagez dans tous les groupes que vous êtes. N'oubliez pas de vous abonner sur ma page. Et surtout, il faut persévérer. Je vous aime, à très bientôt. Mouah. Woudoum, lanmou, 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 lanmou. Samuel, Samuel, Samuel. Zòt vwè'y, zòt tann li, pawtajé'y, fè'y touné. Lè sé dé fo vidéo a pòno, zòt ka fè'y touné. Lè sé dé vidéo a vyolans, zòt ka fè'y touné. Lè sé dé vidéo négatif, zòt ka fè'y touné. Èskè zòt tann, èskè zòt konprann ka Samuel di? Réyalité. Nou ka pran prèmyé apèl, nou ka rètounen toutalè. Alo? Alo, wi, atandé, 2 minit. Wi. Alo? Allô ? Allô, oui, tu nous appelles d'où ? De la région parisienne. Ok, le prénom ? Denise. Vas-y, Denise. Allez, je voudrais parler à Chica. Mais c'est à moi que tu parles, la famille. C'est moi. Tu es avec moi directement. Attends, 2 minutes, attends, je coupe la télé. D'accord, vas-y. Alors, on attend Denise. Elle se prépare. Allô ? Oui, Denise, vas-y. Oui, je voudrais savoir les nouvelles à Elodie, au Japon. Ok. Alò, fò an kriyé'y, dakò? Dakò. Simenn pwochèn, nou ka fè an émisyon spésyal èvè'y, dakò? Dakò. É ban nouvèl a ti madanm-lan, pyès kann-la. Sa ankò, simenn pwochèn, an ké fè an émisyon si sa. Apré, ban mwen lòt ankò. Dakò. É èskè ou fè laloi an mwen? Lalwé, wi, an fè'w, lafanmi. Ah, dakò. Sé sa, madanm a Lalwé la, i ka kriyé'w. Ah, vwè sé ou. De la région parisienne. Mé si ou kriyé mwen, sé kè ou ni on biten a di mwen, an sav sa an ka santi. Palé ban mwen. Wi. Ka ou vé di mwen, lafanmi? On kout gèl a lansé. Vas-y. Sé moun-la. Lè ou wè yo ni mas-la, fouté sa adan on poubèl. Pa mété'y atè-la. Paskè déchetterie-la ou montré nou la, ça fait mal au cœur. Dakò? Dakò. Bon, sé sa an té bizwen di'w. Ében, pòté'w byen. Ében, OK, Denise. Alò, sé dé biten-la, Elodie é madanm-la, simenn pwochèn, nou ka palé dè sa. Ké ransényé mwen, é nou ka palé dè sa. Dakò? Dakò, OK. Gwo bizou. Byen. Alé, ovwa. Alò, zò vwè, nou koumansé émisyon-la fò, paskè ou ka vwè, kèsyon-la pozé la, ki définisyon a on adilt? An pa tousèl. Zò konnèt li, zò ja vwè'y onlo fwa déja, menm isi, en, sé on animatris osi, on kolèg, en, ki ka fè laradio tou lé maten, ki ka révéyé zòt dè 6 è a 9 è. Exact. Sé sa? Alé, donn nou lavwa, donn nou lavwa, donn nou lavwa. C'est exactement ça, de 6 heures à 9 heures tous les matins sur une petite radio. Tu peux donner le nom. Ah bon, ben d'accord. Vas-y. Sur Énergie, voilà, sur Énergie Antilles. Alors, comment, ben, je sais que aujourd'hui c'était votre dernière. Ouais, c'était la dernière. Alors, comment ça s'est passé, la saison ? Bah, c'était une très bonne saison, c'était une excellente expérience pour moi, en tout cas. Et puis, on a passé de bons moments, on a reçu de belles personnes, on a eu des bons délires, des bons retours, et puis c'est un plaisir de réveiller la Guadeloupe. Alors, ton expérience en radio, qu'est-ce que tu retiens de cette expérience ? Que j'adore ça. Franchement, si je pouvais en faire mon métier. C'était ta première année ? Ah oui, ma première année, première expérience radio. Mais qu'est-ce qui t'a projeté à la radio ? Ou tu as eu l'envie ? Comment ça s'est passé ? Raconte-nous un petit peu. Faut que je dise tout ça. Alors, ouais, ouais, parce que en fait, j'ai toujours traîné. Tu peux être aussi, parce que c'est important. D'inspirer, c'est vrai. Plus que d'inspirer. Il y a une phrase là, parce que jòdla la, c'est la dernière là, de ce format de 2 heures. An vini avè onlo clé de vie. Ah, ça, c'est magique. Fò nou koumansé briyé paskè nou tout ni on limyè andidan nou, é fò nou koumansé limé flanm-la. C'est tout à fait ça. Pou pé kléré lézòt é ba lézòt anvi limé ta yo osi au maximum. Mais tu me donnes envie de citer une artiste que j'apprécie beaucoup, Sellam, qui fait de la peinture et qui dit souvent : « Ma lumière pour ta lumière, ta lumière pour la mienne. » Et c'est vraiment... Redi mwen sa ankò. Ma lumière pour ta lumière, ta lumière pour la mienne. Alors, Jimmy Pierrot nous dit Mercato boudoum. Alors, je sais pas pourquoi il marque ça. Jimmy, Mercato, Jimmy dit Mercato en live, hein ? Envoie un petit message à Jimmy. Mais écoute, c'est le voisin de studio. Donc, il connaît déjà, c'est le collègue, c'est la même famille. Voilà, c'est RCI Guadeloupe. Et puis, c'est les médias de manière générale, les médias guadeloupéens qu'il faut soutenir ensemble. Bon, alors, tu sais quoi ? Tu vas répondre. C'est pas moi qui réponds. Il y a un appel, tu réponds. Vas-y. Ok. Allô ? Y a qui avec nous ? Allô ? Oui, dis-moi, comment tu t'appelles ? Allô ? Oui ? Paul. C'est Paul avec nous ? Tu appelles d'où, Paul ? Hein ? Tu nous appelles d'où ? De Marseille. De Marseille ? De Marseille. Messieurs, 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 messieurs. Di yo sa ankò, Paul. Paul, ou ka kriyé dè ki koté ? Marseille. Ouais. 13, 13, droit au but. C'est tout à fait ça. Droit au but, le 13. I pa pèd tan. Alò, nou ka kouté'w, Paul, vas-y. Cristiano, Cristiano. Kijan nou ? Nou la ka kenbé, lontan ka gadé'w, Cristiano. Ében, sa ka fè plézi. An ka gadé'w dépi jou-la ou mété on krab an do a madanm, on krab. Ou ka sonjé sa ? Wè, ou té mété on krab an do a madanm. Sé vré. Wè. Alò, lafanmi. On krab, on krab. Lafanmi, an ka tann vwa'w lwen, éséyé rapwoché'w dè téléfòn-la. Wè. Alò, ki tanpérati a Marseille la ? I fè fwa, i fè cho, sé kouman ? A wè, sa fè 39, 30 dégré, an lanmè-la, yè, an bronzé. A wè, bronzé tou ! Oh là là ! Kè demann lè pèp. Pandan nou ni sargas, i ka bronzé. Alò, pandan nou ni sargas, vou ka bronzé. A, sa bèl, sa bèl. É lafanmi, pandan nou ni plen sargas an péyi-la, vou ka bronzé. Trankil. Sou lakanèl, en ? Pa ni sargas a Marseille, sé moun Bouyant. Bouyant, ében, voyé on bèl bonjou ba tout moun Bouyant. An ka voyé bonjou pou tout moun Bouyant anba la, Kéwo, lafanmi Kéwo a Bouyant. Dakò. Èskè ou té ni on mésaj a pasé, lafanmi ? Avè Grenard, yè, Grenard. Vroum, vroum, vroum. Wi, yè an vin a Grenard. Jòdla pa vin a Grenard, mé yè an té avè Titine. Ou vwè Titine, an mèt Titine an plato-la ? Wè, wè. Ou vwè yè an rantré avè Titine, an mèt Titine an mitan plato-la ? Wè, wè, lè Wè. An kouché plat. Bon, ou sa pwochen biten an bizwen mennen si plato-la? An kay di'w an eksklizivité. An bizwen mennen on kamyonèt 504 Peugeot, an bizwen fè'y rantré an plato-la. Je sais pas comment tu vas faire ça, hein. Hein? Ou ka sonjé sé kamyonèt-lasa? Ében, OK. Ében, lafanmi, nou... Mèsi, lafanmi, mèsi. Boum! Karé! Yes. Karé, lafanmi. Alors, je reviens à toi, hein. Eh ben oui, y a pas de souci. Alors, donc, ça s'est passé comment ? Ben, écoute, j'ai toujours traîné dans les studios parce que ma sœur était une grande joueuse, en fait, à NRJ. Et au final, il y a eu une influence, Rebecca Marival, parce que j'ai commencé à suivre son blog, et cetera. J'avais environ 12 ans et elle m'a donné envie de devenir journaliste musicale. Alò, gadé kaméra-la, la, voilà. Nicolas douvan, voyé an fòs ba'y. Sé enpòtan. Fò nou aprann valorizé nou. Wi. Fò pa nou atann an moun pa la ankò pou pé di kè i enspiré'w. Gadé kaméra-la, la, mikwo-la douvan, ou palé ba Rebecca, nou wè. Un gros, gros, gros big up à toi, Rebecca. Toi-même, tu sais que tu m'as inspirée. Tu sais, on en a discuté la dernière fois au studio. Je te fais un gros, gros big up. Continue ton travail et forme les autres, s'il te plaît. Forme-les. C'est tout ce que j'ai à lui dire parce qu'elle fait un travail qui est astronomique et en fait, il y a peu de personnes maintenant qui continuent, qui ont cette qualité en fait. Donc, c'est important de passer les techniques, les méthodes, tout ce qui s'ensuit. Non, mé sa ki bèl. Dis-moi tout. Sé vré pèp an nou ini é soudé. É sa sé travay an mwen. Ben oui. Sa vé di, ou ka vwè, fò pa nou atann an moun pa la pou nou pé di, po, big up. Tu vois, sé pou sa mwen, an pa dan la guerre des médias. Tout moun sé moun an mwen. Tout moun sé moun an mwen, wè, voilà, voilà. C'est pour ça que tu peux dire, voilà, hier j'étais, eh ben, chez vous, hein, chez toi, j'étais au CI, j'étais à l'aise comme Blaise et tout, j'étais avec Jimmy, hein. Oh là là, on était, ouh là là, c'était super, voilà. Donc c'est comme ça. Mais on se dit tout, c'est ça. On se dit tout, les yeux dans les yeux. Bon, bien que, monsieur Jimmy, ah, tu as fait beaucoup de déclarations hier que il y a plus de 1000 personnes qui m'ont arrêté dans la rue. Chica, antann di kè, Chica, Chica, an di mésyé, gadé travay a Jimmy, mé o kato, mé o kato, hein. Big up Jimmy, big up toute la famille. Alors, qu'est-ce que tu as pensé déjà de la vidéo que j'ai montrée, que j'ai choisie, la vidéo de Samuel ? Ben, c'est une... Qu'est-ce que tu as envie de dire à Samuel ? Vraiment. Parce que là, il nous regarde, hein. Je lui ai promis de passer la vidéo à la télé, il nous regarde, vas-y. Je suis touchée par cette vidéo parce qu'en fait, il est extrêmement mature. Je sais pas quel âge qu'il a, mais ça reste quand même un enfant. Il est extrêmement mature. Donc, tu vois, la question que tu posais tout à l'heure, qu'est-ce qu'un adulte ? Pour moi, Samuel est un adulte. Paske ni onlo moun ki swadizan adilt, ki pa ni vizyon-lasa é ki pa analizé lavi pou konstaté ke sé sa ki vré, sé sa ki vérité menm, vrèman. Alors, qui peut nous appeler pour nous donner la définition d'un adulte ? N'hésitez pas à marquer un commentaire sur Facebook, interaction ansanm, nou lé avè zòt. Ki moun ki pé kriyé pou nou ban nou la définition d'un adulte ? É sé an définisyon ki trè enpòtan paske, ouais. Mais je crois que ça change tout. Ah ben, ça change tout. Ça change. Un adulte. Être adulte, c'est avoir l'équilibre entre l'enfant qui est en toi et le parent qui est en toi. Woy, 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 woy. Gadé, mi. C'est compliqué, donc. Être adulte, c'est avoir l'équilibre entre l'enfant qui est en toi et le parent qui est en toi. Est-ce que tu comprends cette définition-là ? Mais tout à fait. Tout à fait, parce que ça veut dire que en tant que parent, tu as des responsabilités, en tant qu'enfant, tu as une insouciance qu'il faut quand même garder. Et effectivement, quand tu parles d'équilibre, c'est qu'il faut trouver un juste milieu entre tout ça. Il y a beaucoup de personnes qui restent trop dans l'enfance, donc yo pa ka asimé responsabilité, yo vé pa pran chaj, yo vé pa fè tout ça. Et il y en a beaucoup qui prennent des charges beaucoup trop tôt. Karé, mé o kato, révéran Jimmy, hein. Mé o kato, mé o kato, nou ka pran apèl. Allô ? Allô ? Bon, alors, l'enfant qui est en toi. L'avantage de l'enfant, c'est la créativité et la spontanéité. Rèdi ankò. La créativité, la spontanéité. Et l'honnêteté aussi. Paskè sé on ti moun sa trè onèt. Surtout. Sa trè onèt. Les parents, c'est le côté rationnel et le rythme de cadence. Paskè lé zanfan, yo si ritm a yo, mé nou, nou ni on ritm akséléré. Nou ka pran apèl-la é nou ka rèvin. T'es d'accord avec moi ? Mais oui. Ok. Allô ? Oui, bonjour. Alors, faut couper le son de la télé. Bonjour, bonsoir. Coupe le son de la télé. Oui, j'ai coupé. D'accord. Tu nous appelles d'où ? Oui, je suis de Guyane. Guyane, ah ! Lafanmi, an ka voyé gwo fòs é kouraj ba zòt. La Guyane, nou la èvè zòt. On t'écoute, tu t'appelles comment ? Tu t'appelles comment ? Tu t'appelles comment ? Je m'appelle Lydie, Lydie. Ah, lafanmi. Oh, oh. Bonswa. Ouais, mé an té kontan paskè nou ka palé, Samuel. C'était super, vraiment. Ou sav ka nou kay fè ? Pa rakwoché, nou ka rèvoyé'y. Nou ka rèvoyé'y ankò. Big up Zébri a la réalisation. Rèvoyé vidéo-la. Qu'est-ce qu'on a dit, ça ? Reste là, ne raccroche pas, lafanmi, nou ka dédikasé'y ba'w. Nou ka rèvoyé vidéo-la, pa rakwoché. Anyway. Le fait de vouloir être aimé par tout le monde, on ne peut pas plaire à tout le monde. Quoi que tu fasses dans la vie, les gens te critiqueront. Alors fais ce que ton cœur te dit de faire. N'ayez pas peur. Chacun est responsable de sa propre vie. Voici trois catégories de personnes à éviter absolument. Beaucoup d'amis est plus souvent une source de problèmes. Voici les trois catégories de personnes que vous devez éviter. La première, c'est des personnes qui parlent souvent mal des autres. Quand elles sont avec vous, elles ne parlent jamais de leurs propres projets ou des mauvaises choses qu'elles font dans leur vie. Elles sont tout le temps là à parler des autres. C'est elles qui voient la paille qui est dans l'œil des autres. Elles n'aperçoivent jamais la poutre qui est dans son propre œil. C'est pour les autres qu'elle voit. Tout ce qu'elle dit sur les autres, elle dira la même chose sur toi. Rassure-toi, cette personne ne laisse pas quelqu'un. Quand elle vient devant toi, elle fait semblant. Elle va te faire la même chose. Méfie-toi de cette personne. C'est pas quelqu'un de discret. C'est quelqu'un qui parle mal des autres pour se faire plaire ou pour avoir de la place. Méfiez-vous de lui. C'est un ami inutile qui ne partage jamais des belles idées avec vous. Deuxième catégorie des personnes, les manipulateurs. Les manipulateurs. Je suis désolée. Désolée. Je suis désolée. Les manipulateurs ne laissent jamais la possibilité d'être soi-même. Elles manipulent les gens. Les manipulateurs peuvent facilement vous détruire si vous vous laissez emporter par eux. Les manipulateurs se passent souvent pour des gens qui sont là pour vous. Pourtant, ils ne sont pas là pour vous. Ils sont juste là pour vous manipuler. Si vous ne faites pas attention, ils vont vous conduire dans l'erreur. Parce que les manipulateurs ne sont jamais sincères. Ils positionnent les gens et ils se positionnent, puis ils vous exposent après. Donc faites attention à ces catégories de personnes. Ils vous laissent jamais la possibilité d'être soi-même. Troisièmement, les profiteurs. Les profiteurs se souviennent de vous lorsqu'ils ont besoin de vous. En ce moment, vous êtes comme une bougie qui leur viennent en esprit lorsqu'il fait nuit. C'est des gens qui vous aiment juste par intérêt. Leur amour n'est pas naturel. Ils vous aiment parce qu'ils savent bien qu'ils reçoivent quelque chose derrière vous. Le jour où vous n'aurez rien, ils vont vous laisser tomber, ça c'est sûr. Parce que c'est des gens qui sont derrière ton bonheur. Si tu étais dans la souffrance, ils allaient pas t'aimer. Donc faites attention à ces trois catégories de personnes. Si cette vidéo tu l'as aimée, tu dois partager. Envoie sur WhatsApp à tous tes amis. Partagez dans le groupe. Partagez dans tous les groupes que vous êtes. N'oubliez pas de vous abonner sur ma page. Et surtout, il faut persévérer. Je vous aime, à très bientôt. Mouah. Boudoum, nou ka rètounen o téléfòn. Alo, lafanmi. Wè, mé apré vidéo-la, nou ka rété an lign pou ayen la. Non, lafanmi, paskè, lafanmi, fò ou konprann on biten. Wè. Poukwa an mété'y ? Wè. Apré tout moun ki ni entènèt, é nou ni on gwo ilizion kè nou ni, y a que 45 % de la population ki ka itilizé entènèt. Alò, sa enpòtan kè an patajé an télé-la. Paskè entènèt pa ka rivé lwen, sé télé-la ki ka rivé lwen. Alò, an ka kouté'w aprézan, annou ay. Wè, qu'est-ce qu'on a dit ? Qu'est-ce qu'un adulte ? Pozé on kèsyon, kèsyon la. Wi, wi. Kèsyon a'w la. Sé té trè émouvan, té ni on biten pasé la, on madanm té ka pléré o téléfòn. Ou touvé biyé-la pou fis a'y ? Mais bien sûr, la famille, la famille, bien sûr. Avec la gloire de Dieu. Timoun-la ja jou rantré an Gwadloup. Hein ? Timoun-la ja jou rantré aka fanmi a'y ja Gwadloup. Ah, super. Amen. Gloire à Dieu, sé Bondyé. Wè, sa fè lapenn, non, wè, i ka pléré. Pa okipé'w, pa pli lapenn ankò. Timoun-la ja Gwadloup, i aka fanmi a'y. Ah, ben, vrèman, sa ou ka fè la, ou ka fè on bèl travay. Mèsi, la fanmi. Kontinyé, kontinyé konsa. Mèsi. Bon, pou mwen, on adilt, sé ki biten ? Sé lè ou on adilt, sétadi ou ka patajé onlo biten avè onlo moun, dé moun sensè, vré, pa dé fo pèsonn. É osi, èt adilt, sé mèt o monn. Ou ka mèt o monn on timoun, ou ka élvé kòrèktèman, ou ka édiké, ou ka fè suiv lé, anfen, sa ki an édiké, ou ka ba'y on édikasyon, fè suiv édikasyon-la, kon timoun-la ka palé la, ni tout fanmi a'y dèyè do a'y, en. Sa sé si, jan-la i ka palé la, i konprann byen, mé ti, tousa. Sé ke èt adilt, sé patajé, sé fè la continuité de l'éducation de son enfant. Épi, ke timoun-la, sé vré ke ou pa a labri de quoi que ce soit, sé timoun-la ka suiv aprézan, ou ka ba'y on sèten édikasyon, apa édikasyon-la, sa yo ka suiv. Mé aktyèlman, an ka kwè, aktyèlman, an ka kwè, yo pran konsyans aprézan, yo sav ka i bon, ka i pa bon. Dakò. An ka èspéré ke, vwala, kwa. Alò, la fanmi, ou ka kriyé nou la Giyàn, ki koté an Giyàn ou yé la ? Mwen a Rémy-Montjoly. Alò, kijan sa ka pasé owa zòt ? Ében, sé on jan rèd, paske yo mété le couvre-feu, épi ou sav, nou pa lwen di Brézil. Nou pa lwen di Brézil. Donk, lè ou a Makapa, lè ou a Sen-Jòj, Sen-Jòj ka fè pati de la Guyane. Mé lè ou rantré Makapa, Makapa, sé on tou piti rantré pou pa rantré a Kayèn. Donk, kòm yo pé pa swanyé yo o Brézil, otomatikman, yo ka vin si Kayèn. Mé kòm pa ni avyon, pa ni sé biten-lasa, yo ka pran transpò, yo ka pran sa yo ni a pran, yo ka fè pa lé bwa. Épi vwala kwa. Donk, konfinman, pa konfinman, yo pa rivé a suiv vrèman kwa. Dakò. Sé sa pwoblèm-la an Giyàn, anfèt. É alò, kouvwèfé-la, a pati dè kilè ? Ki biten ? Kouvwèfé-la, i a pati dè kilè ? A pati dè 17 è. Wow. Wow. Mé èskè owa zòt ni onlo ka, an vil-la ou yé la ? A Rémy-Montjoly, wi, bon, toupatou ni ka, en. Ah ouais. Toupatou ni ka. Ében, nou ka voyé on gwo fòs é kouraj ba zòt, é trè atansyon. Fè trè atansyon. Kontinyé travay a'w. Mèsi, lafanmi. Mèsi bokou. De rien. Boudoum. Ében, vwala. Alò, rété konèkté paskè ni on pakèt sipriz ba zòt ankò ka vin. Donk, sa sé la nouvèl ribrik. Tou lé jou, an ké chwazi on vidéo ki touché mwen si lé rézo sosyo, paskè ni on ilizyon kè fò nou sòti an vi an nou. Pa konprann paskè moun ka vwè'w si YouTube, ou si Instagram, ou si Facebook, ou si kèk moun konnèt vou. Il y a que 45 % de la population qui utilise Internet. Donk, kòm la, an patajé vidéo-la dè Samuel, pou lé moun ki ka gadé nou la, latélé, vwè'y. I mandé kè yo patajé si Internet, mé mwen an di non. Kèlkeswa, pétèt kè sé paran a'y ki édé di mésaj-la, l'important c'est le message. Sa ou planté, sé sa ou ka rékòlté. Donk, planté dé bon grenn, wozé yo, ba yo lanmou, ba yo angré, é zòt ké vwè, yo ké pousé é yo ké pòté di bon fwi. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rètounen. Lanmou. Boudoum people, ében nou dè rètou é plen, plen, plen lanmou. Donk, kon té ka di zòt, sé la dernière de ce format, hein. Hein, sé dènyé fòma-lasa, ében nou oblijé, hein, lansé sa, èvè onlo, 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 onlo présyon. An lanmou. Alò, an ka rèkonèkté mwen si Facebook-la pou an pé gadé, hein, kèskè zòt la. Atann, paskè sé nòmal, zòt ka voyé onlo mésaj, fè kè. OK, zòt la, boum. Alò, an désidé osi, hein, on lanmen ka lavé lòt. Sou Instagram an mwen, rajouté Chicanos Bika Obliké, mèt an limyè lé jenn, lé jenn, kouté byen sa an ka di'w, lé jenn ki ka antrèprann, lé jenn antiyé ki ka antrèprann, kè sé swa o Zantiy, an Frans, tout koté dan lèmonn. Donk, an koumansé yè avè The Best Barber, ou an razé mwen an dirèk, an ka big up li. Wè, kon Kalèd, en. Lè ou gadé pandan an ka razé mwen, an ka vwè Kalèd ka fè on foto, ka razé osi. An di Kalèd, arété kopyé mwen. Kalèd, s'il te plaît. Arrête, s'il te plaît. Paskè ou vwè mwen ka razé yè, ou razé osi, mèt on foto. En? En? An gadé, posté foto a, ou pran, apré an razé, ou di, woy, Tchika ka razé an Gwadloup, ou ka véyé mwen, Kalèd. En? The Best Music, en? Big up, en? Mé vwala, an ka big up The Best Barber, en? Fresh Up, OK? An ka big up osi tout lé barber, tout lé moun ka pòté mannèv. Mé la, yo ka di kè lajénès pa fè ayen. Mi on foto ankò, la jeunesse en action, de Guadeloupe à Lyon. Annou ay, voyé ban mwen, Zébris, boudoum. OK, voyé vidéo-la. Boudoum, gadé non-la byen. Traiteur. Voyé ban mwen. Boum. Tchika, yo ka di lajénès pa fè ayen, ében, jòdla nou ka twouvé nou 92 Grande Rue de la Guillotière, mi an ka montré zòt li, 92 Grande Rue de la Guillotière, mi vitrin an nou, traiteur pâtisserie Chez Hortense, nou ka fè bon biten a péyi-la, ében, ou vwè mi la, sé Lyon nou yé, Tchika. Nou Lyon la, an kay prézanté'w antrèpriz-la, kè lé jenn nou fè, lè yo ka di lé jenn pa fè ayen. Mi Tchika, mi biten-la, mi spésyalité antiyèz, Tchika, spésyalité antiyèz. Nou ka fè bokit, agoulou, akra, ou konprann, nou ka fè plat du jour, nou ka fè salad antiyèz, èvè madanm an mwen ka fè koté patisri, tu vois, nou traiteur osi. Épi, vin, an kay montré zòt, mi logo an nou, mi logo an nou, mi la nou ka twouvé nou, nou a Lyon, mésyé, nou a Lyon. É Tchika vini, an kay montré'w andidan-la. Mi andidan-la. Donk vwala. Mi la, mi adan ti lyé-la, sa nou ka akéyi zòt. Wè, ni ti son-la ka jwé, a lantiyèz. Épi vwala, ka montré zòt lyé-la. Épi mi patisyè-la, sé madanm an mwen. Byen bonjou. Vwala, i kay prézanté zòt sé gato-la i ka fè la. Spésyalité antiyèz. Lè yo ka di jénès pa fè ayen, mi mi Tchika, mi mi. Alò, Doudou. Donc voilà, je vous présente ce que je fais. Je fais dans la spécialité cake design française et antillaise. Donc en vitrine, je vous propose le Mont Blanc, forêt noire, fraisier, cupcake, gâteau à l'ananas, l'entremets exotique, baba au rhum, cornet de crêpes et les tartes. Voilà. Voilà. De l'autre côté, nous avons les pâtés salés, les quiches, et on a aussi les pâtés sucrés. Voilà. Voilà. Si on fait pain au beurre, chocolat martiniquais, voilà. On fait la totale. Voilà. Vous voulez présenter le menu box ? Ében, mi mi Tchika, mi sé sa nou ka fè, spésyalité antiyèz. Nou ka fè bokit, agoulou, akra, nou fè on ti salad antiyèz. Ében, nou fè on ti salad fwa d'volay, paskè nou byen enmé fwa d'volay. Avèk, vwala, an kay prézanté'w kuizinié-la. Sé i ka fè tout sé bon rèsèt-la. Yes sir, ou konnèt. Vwala. Nou la. É nou ka rèmèsyé'w, Tchika, pou dévlopman-la ou ka ban nou la. Yeah, man. Vwala, nou la, nou la, nou. Boudoum! Alò, zòt kè dépi yè koumansé sa, valorizé les jeunes entrepreneurs antillais, ki an Gwadloup, ki an Matinik, ki an Karayib-la, mé ki an Frans, nenpòt koté yo yé. Donk vwala, ében, sé konsa, yo ka voyé dé vidéo, mé pa WhatsApp. Nou ka rantré an kontak avè, vwala. Sé yonn a lòt. À un moment, faut montrer aussi les actions. Beaucoup aiment parler, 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 mais on veut des actions. Voilà. Donc maintenant, on est dans l'action. On a toujours été dans l'action, hein, avec des résultats. Donk, yo enmé di lajénès pa fè ayen, mi foto a'y. É la, an kay kriyé yo. An ka èspéré yo poko ka dòmi. Alo? Wi, alo, boug la. Ka i pasé, lafanmi? Ében, an émi, sa ka fè an plézi kè ou ka rélaté sa, paskè, vwala, kwa, sa konpliké d'être sous la lumière, é gras a vou, ou ka mèt nou anba limiè-la jòdla, gras a Dyé, moman, non, sé paskè sa konpliké d'être anba limiè-la, kwa, kè moun sav kè ou la, menm si ou ka fè on bon biten, si moun pa sav ou la, pa moun pé vin, kwa, an fèt, tu vois. Alò, lafanmi, ou sé boug ki koté? Ou sé boug ki koté? Ében, mwen, de baz, an sé Petit Port-Abîme, mé apré, bon, an rété an pakèt koté an Gwadloup, mé apré, mwen sé Petit Port-Abîme, donk vwala. Rédi yo sa ankò. An sé moun Petit Port-Abîme, an rété plizyè koté an Gwadloup. An konnèt plizyè mantalité, plizyè biten, an konnèt Lapwent, an konnèt Bémawo, an konnèt Lè Moul, an konnèt, vwala, kwa. Alò, lafanmi, dépi konbyen tan ou pati dè Gwadloup? Ében la, byento 14 an an pati, paskè ou wè, lè an fin lisé an mwen, an fè an bak kontabilité, lè an fin sa, an té ay chèché travay, mé sé boug-la vé pa péyé'w, sé ti djòb, ti biten, donk an di sèl biten ka rèsté mwen, sé nou kay tèsté lafòs, nou gadé kè Bondyé ka ban nou an bagay la, épi finalman, sa fè 14 an la, an ni madanm an mwen, timoun an mwen, épi bon, an ka konté rèvin, paskè bon, vwala, paskè Gwadloup ka manké mwen. Alò, sa ki enpòtan, an ka présizé, byen kè ou sav an ké vini, an ké vini la, bon, kòm pa ni avyon, ni pwoblèm a Covid, fò réenvanté, nou fè'y otrèman. An désidé fè an dévlopman, an désidé mèt Instagram an mwen ouvè pou tout jenn ka antrèprann, paskè an sav Covid-la ba lézantrépriz an gwo kou. Donk, a wi, an gwo kou menm. Donk, ou vwè kijan sa ka réyaji si Instagram, onlo moun ja vwè sa, sa ka tounen, sé konmsa, yonn a lòt. A wi, pété menm, sa pété. Rédi yo sa ankò. A wè, sa pété menm. Franchman, bèl mèsi pou, tu vois, ou ka mèt nou a la limyè. Mèsi pou limyè-la ou ka fè la, la menm. Non, mé sé, ou sav lafanmi, ou ka di mwen mèsi. Mé mwen, an ka di'w mèsi. Paskè sa, on appelle ça, mi foto a'y. Yè yo ka di lajénès pa fè ayen. Lajénès, lajénès. Mi lajénès ka réprézanté a 8000 kilomèt. De Gwada a Lyon. Sé boug-la ka réprézanté. Atann, sa nou kay fè? Nou kay révoyé vidéo-la. Pa rakwoché. Boum, sé Brice, révoyé vidéo-la ba boug a'w. Annou ay, boudoum! Lajénès pa fè ayen, ében, jòdla nou ka twouvé nou 92 Grande Rue de la Guillotière, mi an ka montré zòt li, 92 Grande Rue de la Guillotière, mi vitrin an nou, trétè Pâtisserie Chez Hortense, nou ka fè bon biten a péyi-la, ében, ou vwè mi la, sé Lyon nou yé, Chika. Nou Lyon la, an kay prézanté'w antrèpriz-la, kè lé jenn nou fè, lè yo ka di lé jenn pa fè ayen. Mi Chika, mi biten-an, mi spésyalité antiyèz, Chika, spésyalité antiyèz. Nou ka fè bokit, agoulou, akra, ou konprann, nou ka fè plat du jour, nou ka fè salad antiyèz, ében madanm an mwen ka fè koté patisri, tu vois, nou trétè osi. Épi vin, an kay montré zòt, mi logo an nou, mi logo an nou, mi la nou ka twouvé nou, nou a Lyon, mésyé, nou a Lyon. É Chika vini, an kay montré'w andidan-la. Mi andidan-la. Donk vwala. Mi la, mi adan ti lyé-lasa nou ka akéyi zòt. Wè, ni ti son-la ka jwé, a lantiyèz. Épi vwala, ka montré zòt lyé-la. Épi mi patisyè-la, sé madanm an mwen. Byen bonjou. Vwala, i kay prézanté zòt sé gato-la i ka fè la. Spésyalité antiyèz. Yo ka di jénès pa fè ayen, mi mi Chika, mi mi. Alò, Doudou. Donc voilà, je vous présente ce que je fais. Je suis dans la spécialité cake design française et antillaise. Donc en vitrine, je vous propose le Mont Blanc, forêt noire, fraisier, cupcake, gâteau à l'ananas, l'entremets exotique, baba au rhum, cornet de crêpes et les tartes. Voilà. De l'autre côté, nous avons les pâtés salés, les quiches, et on a aussi les pâtés sucrés. Voilà. Si on fait pain au beurre, chocolat martiniquais, voilà. On fait la totale. Voilà. Je vais présenter le menu box. Ében, mi mi Chika, mi sé sa nou ka fè, spésyalité antiyèz. Nou ka fè bokit, agoulou, akra, nou fè an ti salad antiyèz. Ében, nou fè an ti salad fwa d'volay, paskè nou byen enmé fwa d'volay. Avèk, vwala, an kay prézanté'w kuizinié-la. Sé i ka fè tout sé bon rèsèt-la. Yes sir, on connaît. Vwala. Nou la. É nou ka rèmèsyé'w Chika pou dévlopman-la ou ka ban nou la. Yeah, man. Vwala, nou la, nou la, nou. Woy, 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 yo ka di lajénès pa fè ayen. Mi foto a'y. Mi foto a'y. Mi mi. Mi mi. É fo kè nou ka konprann. Lontan ka répété zòt sa, on lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé on figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Annou arété avè la haine. Annou arété avè la jalousie. Ki tan nou ka mèt nou ansanm? Ki tan nou ka mékli? Nou vé lé milyon. Mé pou fè lé milyon, fo nou ini tout lé mayon. Paskè lavi, sé on chèn. É si nou pa ini lé mayon, nou pé pa fè lé milyon. Zòt ka vwè, ni onlo jenn ka pòté mannèv, mé malérèzman, pon moun pa mèt yo an valè, pon moun pa ba yo balan, pon moun pa palé dè yo. Mé lè on jenn ka fè on ti bétiz, tout moun-la ka kritiké'y. Ében, mwen, an désidé alè-la, an ka fè. An ka fè avè lé mwayen kè an ni, èvè, an ka di zòt kijan pou fè sa. Kon zòt vwè frè'w la fè. Zòt vwè frè'w la ka di mwen, Tchika, annou ay vini, ou ni enprésyon kè an la, ou. Hein? Paskè boug-la konnèt, karé. Ou ni enprésyon kè an la, paskè boug-la sav, oh, Tchika, hein? Frè-la tchèk mwen, frè-la tchèk mwen, nou tchèk nou, boum. Sa fèt boum. É la, fò zòt sav. Fò zòt sav kè a Lyon, ében, ni Antiyé ki ka réprézanté. É nou ka rètounen wa'y. Lafanmi. Wi, boug-la la. Èskè ou té ka tann ka an té ka di? A wi, manman, an ka tann li plis ki tann li menm. Bon, alò, madanm a'w, dépi konbyen tan ou kontré'y? Ében, madanm an mwen rivé an Frans an 2007. Ében, an tchèk madanm an mwen an 2008, kwa, paskè an vin konnèt li pa rapò a sé moun-lan té ka rèsté an kaz a'y la, an kaz a yo, épi an vin konnèt li konsa. Épi kè bon, an té an jenn, an mannyè turbulant, biten, i ba chans an mwen, épi kè vwala. A pa di ou té turbulant, ou té ti, wè, mé sa vé di kè, an ka èspliké'w, lafanmi. Ou poto sav kanalizé énèji a'w, mèt énèji a'w a bon esyan. Sé sa. Sé ki filt-la, sé yo ki filt-la, sé yo ka di. Lékilib. Lékilib. An nou ka kouté, vas-y. Sé ékilib-la, épi kè vwala, épi kè vwala, kon di, i fè mwen santralizé mwen, épi vwala, ojòdi jou, lontan nou vé monté antrépriz-la, paskè madanm an mwen té ka fè gato anlè Facebook. I fè sa alamezon pandan omwen 2 zan. Épi sé la nou vwè kè ni an maché, épi finalman nou travay pou sa, avèk pou jòdi jou, twazyèm bébé an nou, sé traiteur pâtissier chez Hortense, èvè nou ka pòté ganm ba sa, avèk, kan an ka di sé limyè-la ki enpòtan. Sé menm si nou pé fè tou sa nou vé, si pon moun pa mèt nou anba limyè, ében, nou pé an kléré, tu vois. Donk, ankò an fwa, pou vou, sé twazyèm jénérasyon a Kanal 10, sa ka di, an ka rèmèsyé'w anpil, kon lé présédan té ka di, Ti Ibo, Mario, tout sa, ka rèmèsyé'w anpil, anpil, anpil. Pa ni pwoblèm, lafanmi. Sa fè plézi avèk. Alò, nou kay rèmontré logo a zòt, tout biten, tout sé gato-la, tout sé biten-la karé. Alò, moun pé tchèk zòt. Ola yo pé twouvé zòt? Alò, yo pé twouvé nou 92 Grande Rue de la Guillotière, sé 69007. Sé la nou yé, nou pa boujé avèk nou menm. Menm si sa bandé, nou di nou pa lagé, nou la, nou la. Nou la, nou konba avèk nou, sa difisil lè ou jenn, an pé manti, en, sa difisil paskè ou jenn, ében, fò ou ni a pwouvé. Ében, nou ka montré yo kè nou la, nou ni dé kliyan. An ka rèmèsyé tout sé kliyan-la ki la dépi lè débi, ki la ka soutyenn nou, ki ka vin. An ka rèmèsyé yo anlo osi, paskè yo la, yo ka ban nou fòs-la, épi kè vwala, o débi, yo té rékalsitran, paskè ou ka konnèt lé gran nou, lè ou sé jenn, tu vois, sé an jan mannyè. Mé o jou d'ojòdi, piti a piti, o débi, yo té ka gadé mwen an mannyè, ében, jòdi jou, nou ka ri, nou ka blagé, paskè yo ka vwè kè nou la, nou sé jenn, nou motivé. Menm si défwa kè, vwala, ou ka, kijan, ou ni dé diféran lévyé kè ou ka apiyé, pétèt pa jòdla oubyen dèmen, mé kon la, gras a Covid-la, nou fè plen chanjman dan antrépriz an nou, avèk o jou d'ojòdi, vwala, yo vwè chanjman-la, épi vwala, sa pèmèt nou mèt dé biten an valè, kon salad antiyèz, fè dé biten vrèman spésyalité antiyé pur. Alò, pandan ou an dirèk, ka ou vé di tout lé paran ka gadé nou, antanke jenn, ka ou vé di tout lé paran? Ben, an vé di lé paran konsa kè, wè, paskè mwen, sé sa an viv an kèsyon, lè timoun a zòt ni anbisyon, akonpanyé, tu vois, akonpanyé nou, pa di nou konsa, wa, pa fè, paskè a chak fwa yo ka di, wè, pa, kòman non. Donk, akonpanyé timoun a zòt adan sa i ka fè, épi ba yo fòs-la, kon mwen, la maten, mwen, défwa, i ka vini, i ka vwè pa ni kliyan, i ka di, fò, si manman té pé, manman té achté 1000 éwo jòdla menm. I ka vin ban fòs-la, a wè, man anrajé. É la mater a'w, i an Gwadloup ou i an Frans? Non, i Rieux, i ka rété akoté an mwen, i Rieux, la mater an mwen Rieux. I vin, ben, 6 an apré, i monté, épi i la, i trankil, i ka fè ti vi a'y, épi vwala. Alò, yo ka mandé mwen si lé rézo, èskè zòt ka fè livrézon avè Uber Eats? Wi, nou ka fè Uber, mé Uber avè Deliveroo é Just Eat. Mé yo ka fè Lyon 7e é Lyon 3e, tu vois, yo adan sèktè-la ki alantou an nou, an fèt, tu vois. É nou poko ka fè livrézon nou menm pèsonèlman. Dakò, donk sé an prévizyon. Si kliyan-la dèyè sa, sa pé èt posib, tu vois. Ok. Mé pou lenstan, kòm sa ka fè, paskè nou ouvè le 1er septanm, on va dire, nou ouvè. Épi kè vwala, épi nou té si balan avè Covid-la, i mèt baton wou an nou, épi kè vwala, nou... Mé sa ka rèpati, sa ka rèpati, sa ka rèpati dè pli bèl, lafanmi, pa pè. Apré lapli, sé solèy. Il peut avoir que des jours meilleurs. Sa sé klè. A ben wi, paskè wè, yo di lè ou fon di twou, pa ni pi fon, en. Apré sé rèmonté ki ni, en. Alò, ki mésaj ou ni ba tout jenn ka kouté nou la? Ka ou anvi di yo? Avè èkspéryans a'w. Franchman, an ka di zòt, si zòt vlé antrèprann, ében, an fèt, avan ou antrèprann, Fò nou kalkilé biten a'w byen, ou suiv an. Pa enki di ou kay fè, épi, ou konprann, non, fò'w kalkilé biten a'w, fè an business plan, sa trè enpòtan. Fè business plan a zòt, fè an étid de marché, paskè sé sa, an fèt, ka dirijé an antrépriz, épi kè apré, sé maré a'w solid, épi osi, an ka di yo konsa kè, wè, dé moun ki abandoné zòt, mé pa fann si sa. Lantouraj a zòt, pèsonèlman, kè zòt konnèt ki abandoné zòt, mé pa fann si sa, kontinyé goumé. Épi sé konsa sa yé, sé an konba, antrépriz, sé an konba. Sé an vi de koup, an fèt, antrépriz-la. An vré, sé, vwala, sé sa, en. Sé fè dé amélyorasyon, fè dé ti chanjman, avèk, vwala. Si zòt vlé antréprann, zòt pé antréprann, èvè pa, si dé moun pa kouté zanmi, biten konsa, fè biten a zòt, paskè sé moun-la, ou va achté an vwati, yo ké di'w, mé non, si ou pa travay, yo pa ba'w lajan, mé a pa vré, ou toujou ni an biten, yo ké di'w, si ou pa ni apò'w, yo pé pa ouvè antrépriz a'w, mé apré sé mandé ki bay. Sé konsa nou fè, paskè si sé té pou kouté sa moun té ka di nou o débi, nou pa té jan la jòdijou, paskè tout sé moun-la té ka di kè yo pé ban nou prè, yo pé ban nou si, yo pé ban nou sa. Èvè kè si ou ka montré pwojé a'w, ou ka montré ou ni an bon pwojé a bankyé-la, èvè, an fèt, bankyé-la, fò'w sédui. Si ou réyisi sédui, i ké ba'w lajan-la, mé fò'w montré. Rèdi yo sa ankò. Ében, an fèt, bankyé-la, fò'w sédui. Sé sa ki ni, fò'w sédui, fò'w montré kè ou ni dèyè sa. Ou ka montré kè anlè papyé, sé sa, mi sé sa ou vlé. Paskè an fèt, nou ni two tandans a vin, wè, ou ka vin prézanté, ou ka di, wè, jan vin monté an antrépriz. Mé ou pa menm sa ou ka anvi fè, ou suiv an. Sé, vwala, sé sa pwoblèm-la. Fò'w montré kè mi sé sa de A à Z ou vlé kréyé, mi sé sa sa ka rapòté'w, mi sé sa ou kay fè. Épi kè vwala, épi kè sa trè enpòtan kè dé moun kon vou ka mèt nou si lalimyè osi, paskè kon ou pé di, menm si ou ka fè bon biten, si pa ni limyè, ou pé pa kléré, yo pé an vwè'w. Donk vwala, sé sa an ni a di lé jenn. Pa pè antréprann, mé avan, pa kont, an biten trè enpòtan. Avan antréprann, kalkilé biten-la de A à Z, pa ni ay konsa, tu vois. Sé vréman gadé biten-an, gadé si sa ou pé apòté, ransényé'w. Épi vwala, paskè sa trè enpòtan, business plan-la, le business plan. Paskè mwen, an vré bankyé san business plan, yo pa gadé mwen, ou suiv an. É apré, an vwè an kontab, an vwè an biten, nou fè an business plan, épi la, sa ka koumansé vin réyalité. Alò, dènyè kèsyon avan la pub, paskè i ja lè de la pub. Pa ni sousi. Konbyen échèk kè zòt pran avan zòt té réyisi? Ében, mwen kay ba'w lavérité. Lavérité, nou dwèt vwè sèt bank. Sèt bank. É nou té ni an dènyé randévou, uityèm bank-la, nou té ni an dènyé randévou èvè'y. Èvè kè an di madanm-la, bon, lé sèt ja réponn nou non. An di madanm-la konsa, kè bon, vwala, kè nou ka échwé la. An di bon, apré lè ou gadé, kon yo ka di'w, la nuit porte conseil, lè nou lévé lèlandèmen, an di madanm-la, nou ka ni an randévou la. Lè nou ni an randévou la, nou palé èvè misyé. Misyé di nou konsa, pwojé-la ka plè'y. Ében, sé pou sa yo ka di fò pa abandoné. Si ou ka pran an pwojé, fò'w goumé ba'y, ou suiv an. Sé konsa sa yé, ében, sé, lè an vwè uityèm bankyé-la, misyé ban nou chans an nou, misyé di i ka kwè an nou, ében, sé konsa sa pati, boudoum, nou pa menm kwè sa. An 2 simenn, misyé té ja ban nou lajan an nou, té ja di nou, wi, sa posib, tout biten. Tu vois ce que je veux dire? Épi sé sa, an kay di'w an biten, an kay ba'w an sitasyon. C'est souvent la dernière clé du trousseau qui ouvre la porte. Ében, sé ki la, li ta la pété pòt-la menm. Ében, OK, lafanmi. Donk, sé té an ti klendèy an té ka fè. Mé pa okipé'w, nou ké ni tan fè an vré émisyon. An ka big up vou, big up madanm a'w, big up tout ékip a'w, kuizinyé-a, tout moun-la. É sé jou-la, nou konèkté ansanm, pa pè. Boudoum. Karé. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré la pub, nou ka rètounen. Lanmou. Boudoum la famille, eh ben, nous sommes de retour. Alors, comment tu as trouvé, justement ? Ah, c'est une belle découverte ? C'est une excellente découverte. Et en fait, franchement, big up, big up jusqu'au bout. C'est-à-dire que, an pa sav si yo ja di'w sa, mé big up, Chica, ou ka fè on réyèl travay, ou ka fè on réyèl travay. Wi, mé lafanmi, a pa mwen. Mé sé sirtou, bon, mèsi pou big up la. C'est vous pou ki biten, parce que, comme il dit, si t'es pas dans la lumière, personne ne sait que t'existes. Même si tu fais un travail de ouf, on a des talents de ouf partout, que ça soit en Guadeloupe, nou ni dé enjényè o Péyiba, nou pa menm sav sa. Dé enjényè o Gwadloup, dé ti jenn ki pé pa rantré paske yo pa ni travay isidan, paske yo pé pa péyé yo, et cetera. Yo ka eksélé partout dans le monde. Mé ki sé sa ? Pèsonn. Si sé pa travay a jounalis-la, pou moun pa sav sa, si a pa vou, si pa ni on moun i ka fè ke i ka pasé le mésaj, i ka fè piblisité ba moun, pou moun pa sav. Alò, ou sav, bon maten, an toujou ka ni enspirasyon, é an maké on fraz, pétèt ke onlo moun pa konprann, paske ni moun ki kriyé mwen, biten, yo pa konprann. É an ka rèli fraz-la, paske Poutan, fraz-la senp, en. Paskè lè an ka maké dé biten, sé dé biten ki enspiré. An pa maké nenpòt biten konsa. Mèsi Jadou. É fò pran'y si plizyè dégré. Ben wi. É pa o prèmyé dégré. Mé fò ay lwen. Paskè anfèt, lè an ka maké on biten si Facebook, wi, ou ka mèt j'aime si ou enmé sa, mé fò ou ban mwen osi vèsyon a'w. Ka ou ka pansé? C'est la communication. Et après, on va prendre le téléphone. Bon maten, an maké : « Ne laissez pas ces racistes vous rendre racistes. » Ah, an pa rasis, mé an té pé pran méchan. Ne laissez pas ces méchants vous rendre méchants. C'est ça. Ou, j'aurais pu prendre plusieurs mots. Sé menm biten-la. Faut pas rester sur le mot raciste. Faut rester sur, pas laisser le mal rendre vous mauvais. Exactement. C'est exactement sa. Otè spirityèl, an rivé pap an méditasyon mwen, an ka lévé bò lanmè-la, épi a 4 è di maten, an ka mèt mwen avè lé zéléman an armoni, ében, an ka trapé an rèspirasyon, apré, an ka chèché kijan fè pasé. Paskè sé sa, sé échanj. Ça veut dire que si on devient comme eux, eh ben, on n'a rien compris, on perd. Ou konprann, non ? Libérez vos corps et vos esprits de tout sa ki pé gaché vi a zòt. Sa ni an chanson ka di sa. Talè an ké pasé dayè, règadé ki jan nou ka pasé. Sa ni an chanson ka di'w sa. Libéré kò é lèspri a'w de tout sa ki pé gaché vi a'w. Pwotéjé lam a'w. Paskè sé an sèl am kè nou ni, é dyab-la, sé lam-lasa kè i vi. Nou kay pran on apèl. Alo ? Alo ? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Paris. Paris, Paris, quel combien, quel arrondissement ? Paris 15e. 15e. Le prénom ? Denise. Alors, Denise, coupe le son, coupe le retour de la télé. Parle que dans le téléphone. Coupé, hein ? Allô ? Non, faut coupe le son de la télé. Eh, j'ai coupé, c'est bon. Ok, allez, vas-y, on t'écoute. Ben, moi, j'appelle juste pour faire un lien, parce que j'ai entendu la publicité avec Babette de Robier, qui disait que les jeunes qui ont des difficultés avec le Covid-19, elle serait là pour les soutenir. D'accord. Donc, à ce moment-là, tous ces jeunes-là, ils peuvent s'approcher de Babette. D'accord. J'ai entendu la publicité sur Média Tropical. D'accord. Eh bien, je te remercie de cette information. Et c'est ça, c'est ça, c'est ça être solidaire. C'est une information, ramener l'information. Vraiment, on va t'applaudir. On applaudit Denise, merci. C'est ça l'émission, c'est ça. Oui. Mais moi, ce que je demande, le but, c'est que nos jeunes réussissent, hein. C'est clair. Et c'est ensemble qu'on peut réussir. Eh bien, merci, ça me met droit au cœur. Merci, Denise. Gros bisous. Bonne soirée. À vous aussi. Boum. Boum. Voilà. Sé konsa pou nou ka fonksyoné an kominoté, konsa. Kominoté pa vlé di kominotaris. Lè an ka di kominoté, sé pa couleur de peau, couleur des yeux, couleur de cheveux, nature des cheveux. Arrêtons ça. Ou vwè, menm pou mwen, kouté byen, an ka di, pa défòmé pawòl an mwen. On moun ki rasis, sé on moun ki malad an tèt a'y. Sé on moun ki ni on pwoblèm. D'acceptation. D'acceptation, mais aussi de personnalité. Paskè si ou malad, si ou malad, fò yo ba'w san. An sèten, ou ké di ba'w san-la. Ou pé mandé si sé san an nwa, si sé san an blan, si sé san an Zendyen, si sé san an Chinwa, ou ké pran san-la paskè san-la ké sové vi a'w. Exactement. Sa vlé di kè nou tout ni menm san-la. Ni dé gwoup A, B, C, O, mé sé menm san-la. Nou ka pran on apèl. Alo ? Alo, alo ? Oui, bonsoir. Bonsoir. Coupe le son de la télé, s'il te plaît. Ah, mais j'ai fait déjà. D'accord. Tu nous appelles d'où ? Eh ben, sé Pisiè ankò, Pisiè, mwen ké voyé on frè pou moto, apré sa, pou moto, apré sa. É dé zizin, kèsyon dé zizin. D'accord, vas-y, on t'écoute. Vas-y. Wi, ki palé dè manmi, ou ki pa manmi, kisa an manmi pé fè? Ou sa di, kisa manmi pé fè, non, pa mwen fè tou, an manmi, ou té ka palé dè manmi talè-a. Dè manmi? Wi, ou di konsa, fiduciaire dè manmi. Hein? La fiduciaire dè manmi. La punition dè manmi? Non, non, pa palé dè manmi. Jòdla pa palé dè manmi. Jòdla pa palé dè manmi, wi. Jòdla la pa palé dè manmi, menm, menm, menm. Mèsi. Ou mandé qu'est-ce que ça veut dire an manmi? Non, a pa sa an mandé. An mandé, qu'est-ce que ça veut dire être adulte? Ah, adulte? Wi. Ah, wè. Ok. Dakò? Bon, é moto-a, ou pran li? Mobilèt-la, Grenat-la, non, i la. An poko vann li. Sa pa vann. An poko vann li, mé si ou mandé mwen an twazyèm fwa, ou oblijé vann li. Paskè ni an pwovèb ka di, si yo mandé'w vann an biten, ou ni twa fwa, fò vann li. Alò, pa mandé mwen vann li. Vas-y. Si ou ka vann li. Wi. Si ou ka vann li, mété Matinik ba mwen. Konsa, ou ka vann li Matinik, sé byen. Konsa, man ka rékipéré. Dakò, pa ni pwoblèm. Mèsi lafanmi pou apèl a'w. Dakò? Ou konnet Senpyè? Wi. Ében, si ou ka mennen Senpyè, anfas lisé-a, pa dépozé la ba mwen, ka biyété. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w, lafanmi. Di madanm-lan bonswa ba mwen. Dakò. Ka palé trè byen. É ou osi, kontinyé a menm bagay-la. Byen, mèsi lafanmi. Ében vwala. Big up. Boum! Wè. Ében vwala, alò, nou ka rèvin ankò, en, nou ka rèvin, si sa té ka di. Donk, fò nou konprann, fò nou arété pèd tan é énèji, paskè nou sé dé zénèji. Fò nou itilizé énèji an nou pou alé de lavan. Paskè lè nou ka mèt nou adan ti déba, biten rasis, mé non. Hey! Lavni'w, sé le mélanj. Lè ou wè tout moun ké mélanjé, en? Mwen menm ankò, mwen menm, konbyen san mélanjé menm. An sa menm mi tchèk. Ou menm, menm an lòks an mwen. An ni chivé ki bouklé, an ni chivé ki grenné, an ni chivé ki pa ni pon bouk. Vwala. Mwen menm, an sa sòti ketchup mélanjé a milkshake biten. Mwen pa ni pon pwoblèm. Ou sav poukwa pa ni pwoblèm? Akòz on biten. É sa sé lavérité. É apré nou ka pran, lè an té piti, an té ni an pwoblèm didantité. An té ni an pwoblèm didantité, paskè, é sé lavérité sa ka di, onlo moun té ka fè dé blag rasis, lè an té tou piti. Lagé blan, lagé blan la, lagé blan la. Lè an ka chèché jwé avè dé blan, yo ka di, lagé nèg, lagé nèg la. An pa té sav la pou mèt mwen. Jusqu'à un jour que j'ai découvert Bob Marley. Yeah, man. Et ce jour où j'ai découvert vraiment, paskè an lévé avè mizik a Bob Marley, en. An lévé a kaz an mwen, ni la collection de vinyles de Bob Marley. Yeah, I have, hein. It's the best, c'est le meilleur cadeau de ma vie, hein. J'ai la collection de vinyles de Bob Marley. Yo tout! An lévé an reggae music, man. An pa konnèt reggae music déwò, an konnèt sa chez moi à la maison. Merci papa, merci maman. Berceuse an mwen sé One Love. An lévé avè Marley, an ni tout sé vinil-la, an pa palé dè CD, an pa MP3, an ka palé dè vinil. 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 J'ai ça. Et quand j'ai cherché qui était Bob Marley, j'ai lu, ah. Bob Marley a dit, je suis ni du côté des Blancs, ni du côté des Noirs, mais du côté de Dieu. Et ce jour-là, je me suis dit, yeah, man. Ében, lòks-la pété tousuit osi dèyè sa. An santi kè mwen menm, an sé Marley, en. An pa rasta, man. Mé an sé Marley. When you see me, ou pa sav délè si sé mwen ou ka vwè ou si ou ka vwè Kimani. Di yo sa konsa, nou ka pran apèl. Alo? Moun-lan rakwoché. Non, mé sé vré. Pawòl-la té two fò, bèy, pawòl-la té two fò. Je suis Marley, c'est vrai, parce que je me reconnais en Marley. Alò, onlo ké di, wè, Tchika ka di sa paskè ni on pakèt timoun malé, on pakèt, sa zòt di, zòt di. Aujourd'hui, à l'heure d'aujourd'hui, je sais qui je suis, je sais où je veux aller. J'ai plus de questions existentielles. An ka pran apèl-la. Bon maten, lè an lévé bon maten, priyè an mwen, an mandé Bondyé, Bondyé, ou vwayé an babyé, ou montré mwen tousuit kè dèsten an mwen, a pa mwen ki ni an men, kè sé vou, kè an babyé, mé malgré an babyé, bim, ou rèmèt mwen douvan laréyalité, kè fò an rété la, plas-la an yé la, paskè a pa mwen ki chwazi plas-la, sé ou ki mèt mwen plas-la. Misyon-la, a pa mwen ki chwazi, sé ou ki mèt mwen misyon-la. Donk, an di Bondyé, é papa, ka ou ka di timoun a'w? Ki chimen ou ka montré timoun a'w? É Bondyé montré mwen, i réponn mwen, an pé di zòt sé on biten pèsonèl, rèlasyon-la sé ant mwen é Bondyé, nou ka pran apèl. Allô ? Allô ? Allô, oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Allô, allô ? Bonsoir. Tu nous appelles ? J'appelle de Vitry, du 94. Vitry, 94. Il est quelle heure en ce moment à Vitry ? Il est quelle heure ? Il est quelle heure ? Il est minuit 15. Non, il est minuit 16 à ma montre. 16, oui, minuit 16. Ah ! C'est vrai. Ah ! C'est vrai, c'est vrai. Paskè ni moun ka mandé poukwa Chica ni dé mont, on mont pa Paris, on mont ki à l'heure de la France, paskè ni onlo moun an Frans ka gadé mwen, é on mont à l'heure de Guadeloupe. Donk, pa rèspè pou tout sé moun-la ka suiv mwen, an ka éséyé konèkté mwen lé dé koté. Ka manké mont ou. Alò, an ké oblijé mèt mont. Vas-y. Tous les jours, et puis c'est dommage que les 2 heures vont s'arrêter. Bon, parce que même si an ka kouché ta, man ka gadé tous les jours. Bon, après, an pran labitid, an pé pa chanjé, même si an ka travay le lendemain, an ka gadé tous les jours. Alors, je vais te répondre en français. Ça me touche énormément, hein. Vos propos me touchent énormément, madame. Mais ce n'est pas de mon ressort. Hein ? Sa bien réponn. Ça me touche énormément. Oui. Mais ce n'est pas de mon ressort. I té bon ? Oui, oui, oui. Voilà. Oui, ah bon, an té bizwen déja félisité, ben, sé dé pèsòn-la, an vré, ki ka prézanté antrepriz a yo, a Lyon. Félicitations et puis bonne chance pour bonne réussite pou antrepriz a yo. Épi, an té ka revin pou, konsènan jisteman adilt, kòman la définition d'un adulte. É an tann, an kouté, an ka tann tout répons i té ni, i té ka palé de paran. Être adulte, c'est pas forcément être parent. Oui, madame. Di sa ankò. On peut avoir, être adulte, ça veut pas forcément être parent. C'est vrai. On peut avoir 18 ans, être un adulte. Alors, pour toi, c'est quoi la définition d'être un adulte ? Adulte, dès qu'on passe la majorité, on est devenu un adulte, à 18 ans. Oui, mais quand même, moi, j'aurais rajouté, quand tu es capable. Alors, donc, je vais expliquer. Voilà, vas-y, vas-y. Vas-y. Alors, parce qu'il y a des adultes, il y a des jeunes adultes, hein. C'est vrai. On a 18 ans, 19 ans, 20 ans, 25 ans, juste, on est des jeunes adultes. Mais on reste des adultes, hein. Alors, être adulte, c'est d'abord ça. Après, il y a tout ce qui arrive, être adulte, la responsabilité, l'autonomie, le respect, il y a tout ça qui rentre dans le cadre d'adulte, ce qu'on a envie de faire. Et puis la réflexion. Mais être adulte, ça veut pas forcément dire être parent, ça veut dire que tout le monde va respecter parents. Non, ça n'a aucun rapport pour moi, être adulte. Parce qu'on peut avoir 18 ans, ou lè ou ni 18 ans, ou sé an adilt. Sé sa, une question de maturité. Ou pé ni 50 ans, ou pé ni 18 ans, si lè ou ni 18 ans la, sé an adilt. Si lè ou ni 50 ans la, pa fòséman sé an adilt. C'est vrai. Parce qu'il y a une question de maturité, de respect et de envie. Ça veut pas forcément dire être parent, respect à autrui. Un adulte, sé an moun ki ni 18 ans. Majorité, ou sé an adilt. C'est vrai. Après, il y a tout un contexte derrière. Ou pé ni 18 ans. Alors, comme faire ce qu'on veut, ça, oui. J'apprécie énormément ton raisonnement, donc je continue un peu en français. Alors, j'apprécie énormément ton raisonnement. Alors, non, je me moque pas de toi, la famille. La famille, la famille, écoute-moi. Je me moque pas de toi, mais bon, an ka fè émisyon-la an kréyòl paskè sé an volonté de gadé lang an nou, hein, de... Ah, ben oui, oui. Mé la, an vi palé an ti kou fransé avè'w. D'accord ? Bon, alors, écoute-moi. Écoute bien la question. Oui. Ok ? T'es prête ? Oui, j'écoute. Pour toi, qu'est-ce qu'est vraiment le bonheur ? Est-il matériel ou immatériel ? Alors, sa sé an kèsyon, i pa bizwen filo, sa. On dit toujours que, yo ka di toujou, malérèzman, kréyòl, yo ka di toujou, l'argent ne fait pas le bonheur des hommes. Mé, eskizé mwen, an pa pou pawòl-lasa. An pa ni matéryèl, mé an pé di kòmkwa ke lè ou pa ni matéryèl, ou ni bonè. Sé fo. Sé moun ki pòv, Dè kwè kè le fait d'être femme matérielle ou ni bonè. Mé sa vé pa di fòséman ou ka apiyé aki si matériel. Mé ou pé pa di an moun fanm matériel ki ni bonè. C'est faux. Stop, attends, attends, attends 2 secondes. Rien à manger. Je t'explique quelque chose. Oui. Écoute bien. Écoute bien. Est-ce que pour toi, je repose la question, le bonheur, oui, il est matériel ou immatériel ? L'un ne va pas sans l'autre. L'un ne va pas sans l'autre. Voilà. An ka èspliké'w la, an sé moman, pandan nou la, nou sizé la, nou ka palé. Anfen, an pa sav èskè ou sizé. Wi, an ka vwè'w sizé, ou an salon, ou sizé, an ka vwè'w. La ou yé la, an ka vwè'w, ou abiyé, bon, an pé di tou sa moun ké pè. Bon, bref, en ? Sa vé di, èskè ou an salon, ou sizé an salon a'w ? Wi. Oui ou non ? Oui, c'est ça. Très bien. Dans la canapé. Ay, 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 ay. Ban tounen, ban tounen sa mi yé la. OK. Alò, bref. Sé moun-la ké pè a kaz a yo. Alò, bon, pa de fil an mwen, woy, woy. Sa ke je veux te dire. Ni dé moun ki ni on pakèt lajan, pakèt milya la. É la, yo maléré. Ou sav poukwa yo maléré ? Paskè yo pa sav si moun enmé yo, de un, pou lajan a yo, ou pou yo. De deux, yo pa menm pé sòti, paskè fò yo rété véyé lajan-la an kaz-la. De trois, yo ka sispèkté tout moun, yo ka touvé kon Picsou. Ou ka touvé Picsou, desen animé la ? Wè. Hein ? Donk sé pa fòséman lajan ki fè, ou le matériel qui fait le bonheur. Paskè ni dé moun pétèt ki pa ni ayen, mé ki éré. Donk sa dépan dé ka. Lè ou ka di moun ki pa ni ayen, fò pa ou gadé moun ki pa ni ayen, mé èskè ou ka di, èskè ou pran le sens inverse ? Èskè ou ka di moun ki pa ni ayen a manjé an kannari a yo, moun ki sanzabri, an ka èspliké'w. Moun ki pa ni pon koté pou yo dòmi, atann, moun ki ka dòmi déyò, wi, atann, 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 atann un petit peu, attends, attends. Écoute-moi. Faut savoir si on parle du monde matérialiste où nous vivons, où on est habitué à consommer, ou on parle d'un monde où les gens n'ont jamais connu ce, comment dire, cette surconsommation. Cette surconsommation, et ils sont pas habitués à ça. Je te dis, il y a des endroits dans le monde où dé timoun ka fè jwé èvè labou, èvè bwa. Exactement. Yo pa konnèt ka ki PlayStation, yo pa konnèt ka ki tablèt, yo trè kontan ka jwé antrè yo, yo ka jwé foutbòl a yo, vwala. Yo pa di'w manman, la batterie est déchargée, ah, ne charge pas, ah, le jeu est pas bon, ah, moi je veux pas ça, ah, je veux chaussures, ah, ben, tu vois. Mais là, on est dans l'extrême. Mais on parle de bonheur. On parle de bonheur d'un être humain. Le bonheur, c'est quoi ? De l'homme. Sa bèl. L'un ne va pas sans l'autre. C'est vrai aussi. On peut pas dire à quelqu'un que ne pas avoir de matériel, que tu as le bonheur. Je parle pas de l'extrême. Je parle du bonheur des hommes sur terre. Si ou pa ni ayen, ni dlo, pa ni abri, ou pé pa di mwen ni bonè. É adan soufrans a chè é kò, adan chè a'y. I pa ni pon bonè. Ah, alors, vas-y, vas-y, n'hésite pas, n'hésite pas à réagir. L'un ne va pas sans l'autre. Ça, c'est ta, excuse-moi, madame, je te tutoie. C'est ta conception du bonheur. C'est-à-dire que moun-la ki an chimen-la, ni dé moun ki chwazi èt an lari, paskè sé konsa yo byen. Paskè jistèman, té ni twòp présyon. Sé pa tout moun ki chwazi, mé ni dé moun ki chwazi é yo éré an lari-la. Ni dé moun osi, yo pé pa viv an lari, sa pa ka korèsponn yo, sa sé nòmal, sé konpréyansif. De la même manière que quelqu'un à qui on n'a pas attisé le besoin d'une certaine chose. Exemple, un portable. On moun i pa jan konnèt pòtab, i pa jan vwè sa an zyé a'y, yo pa jan éséyé vann li. Mais oui, mais... An pa ka gadé moun ki ka viv pòtab. An ka pran dé péyi, an pa ka gadé akoté a kaz an mwen. Mais le problème, c'est que... Mais la famille, pòtab an mwen sé bonè an mwen. Si ou wè pòtab an déchajé, an malad ou. Si ou wè pòtab an mwen déchajé, an ka touvé mwen konsa, fò an touvé on chajè. Kouri, an ni lenprésyon an ka mò, an ni lenprésyon an pé pa rèspiré. An ka di, é, ou pa ni on chajè, ou pa ni on chajè. Nou vin on jan dépandan de sa. Sé pa vré ? An pa palé dè moun konsa, an pa rèsté toujou sur l'humain. Mais au-delà de ça. An pa palé, i ni dé koté kè ni moun kè pa ni ayen. Sé pa sa ka ègzisté pòtab. Ou pé pa di sé moun-lasa ni bonè. Mais c'est ta conception. Yo pa ni ayen a mèt an vant a yo. Sé konsèpsyon a'w, lafanmi. Alò, ou sav, lafanmi, ou sav ka nou ké fè? Simenn pwochèn, an ké fè on émisyon spésyal si le bonheur. An ké envité on sikològ, an ké envité on sosyològ, an ké envité, hein? On fait ça? Ében, an ké di konsa, l'un ne va pas sans l'autre. C'est vrai. An pa di, très bien. Et an pa di manjé toufè, gaspiyaj, non. On ne peut pas dire qu'on est dans le bonheur quand on a zéro matériel. C'est faux. Ça dépend. Moi, j'ai envie de lever mes deux mains, mais je peux pas. Attends, tu sais, moi, je dois te dire un truc. Chaque personne sur Terre a sa propre conception du bonheur. Voici la vérité. C'est vrai. Paskè sa ki bonè a'w pa pétèt oblijé bonè an mwen, sa ki bonè an mwen pa oblijé bonè a'y. Chaque personne au monde a sa propre conception du bonheur. Et pour en savoir plus, on fera une émission avec des professionnels. Moun ki ka di konsa, le matériel, ce n'est jamais les gens qui sont sans matériel qui parlent comme ça. Oui, mais il y a des gens qui... Laisse-moi te dire un truc. Laisse-moi te dire un truc. Écoute, an kay pran ègzanp a on vidéo an vwè bonmaten-la, on boug té ka di, perdre 1500 euros, c'est perdre beaucoup d'argent. Pour certaines personnes, pour d'autres très peu. Oui ou non ? Ben oui. Mais qu'est-ce que tu peux faire entre perdre 1500 euros et perdre l'usage de tes jambes ? Qu'est-ce que tu choisis ? 1500 euros, là. Perdre 1500 euros, perdre l'usage de mes jambes, et j'en ai besoin de mes jambes. Ben voilà. Ah ben voilà. Ben donc, voilà. Tu vois, l'argent pour toi là n'a pas de valeur. Mais non. Ou perdre une voiture, ou perdre une grosse maison. Je parle pas de mon cas, je parle du bonheur des hommes sur terre. Oui, mais c'est le bonheur, parce que les hommes sur terre, yo pa ni ayen pou yo mèt an vant. An pa ka palé de matériel konsa, an ka palé de les premières nécessités. Voilà, je comprends mieux maintenant. Les premières nécessités n'ont pas de bonheur. J'ai compris, j'ai compris. Là, tu parles vraiment d'avoir le minimum pour survivre, c'est ça ? Exactement. Voilà. Alors, tu sais quoi ? Promis, la semaine prochaine, on fait une émission sur ça. Reste connecté, hein ? Alors, redonne-moi ton prénom, redonne-moi ton prénom. Redonne-moi ton prénom. Judith. Alors, l'émission sera spécialement dédicacée pour toi, Judith, parce que c'est toi qui m'as inspiré cette émission. Donc, la semaine prochaine, on fait une émission sur le bonheur. D'accord ? Merci. Pas de problème. Gros bisous. Merci beaucoup. Bisous, bisous. Télévizion pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka ritounen avè on gwo sipriz ba zòt. Lanmou. Boudoum people, ében, nou de retour pour la dernière partie. Alors, j'envoie un gros, gros, gros bisou à Christiane de Loricice. De ma part, paske sé kay wè lémisyon tou lé jou, et de la part de sa fille Linda. Alors, Linda te dit, Christiane, ja ni 3 mwa ke zòt pa vwè zòt dépi Covid-la. I ka atann otorizasyon a doktè-la pou i pé vin vwè'w. I sav ke sa rèd paske zòt pé pa vwè zòt. Mé i enmé'w onlo, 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 onlo. I di mwen ke tou lé jou la ou branché ka gadé émisyon-la. Alò di non, fò an di'w gwo bizou. Christiane de Loricice, gwo bizou. Et big up Linda. Alors, la famille, tu es venue là avec une surprise, un beau cadeau. Dis-nous tout. Eh bien, écoute, on a travaillé pendant le confinement, avant le confinement, et puis on est arrivé avec un petit son pour mettre les gens dans une petite ambiance tropicale, tu vois. Nou kay voyé ? Eh ben oui. Ben oui. Pas d'abord. Tout le monde va bien, ça va ? Ça va tranquillement. Ouais. Bonjour Nandy. Bonjour Nandy. Salut, salut. Ah d'accord, ok, c'est le prochain clip de Nandy. Ça s'appelle comment ce... Ambiance tropicale. Nou travay tout lasimenn pou vwè ka lavi ka pòté. É menm si nou ay lévé gran bonnè, charèt an nou, nou ka bouré. Yo toujou ka vwè lè nou anbòdé, mé yo pa ka rété nou swé. Pa lésé'w sédui, nou pa ka mèt tout vi an nou an story. Alò la, jalou moun pou ayen. Fè ta'w é an ka fè tan mwen, mé lè ou paré, nou sa dékolé. Avè'w san bwason alkolizé. Anbyans senplisité oubien sofistiké, toujou paré pou pran on pié. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, sèten nou kay amizé. Tropical vibes every morning. Nou ka viv li an ti manniè ragamuffin. Tropical vibes every morning. Nou ka fè lafèt menm lè lajan fin. I toujou ni on bon rézon pou nou pé chill. Toujou ni solèy dépi ou antouré dè wil. Envité kopen, kopin, vwazen, vwazin, pa ni dress code, jan ou yé ou vin. Le lundi, le mardi, mercredi, le jeudi, pa ni jou pou nou fè lafèt. Vandrèdi sé jou a'y, sanmdi an nou a'y, dimanch paré kò'w pou ay travay. Alala, jalou moun pou ayen. Fè ta'w é an ka fè tan mwen, mé lè ou paré, nou sa dékolé. Avè'w san bwason alkolizé. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, toujou paré pou pran on pié. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, sèten nou kay amizé. Nenpòt ki tan, nenpòt ki sézon, pou chill toujou ni on bon rézon. Annou ay, pa gadé ba moun, annou ay. Nenpòt ki tan, nenpòt ki sézon, pou chill toujou ni on bon rézon. Annou ay, pa gadé ba moun, annou ay. Menm si ou ni mal do, menm si ren an bloké, annou pran a lansièn, fò lésé'w alé. Bésé ba, bésé ba, man di'w bésé ba. Fò pa jété vè a tchata, fò métrizé. Nou lasèn, nou love, nou kay pran on pié. Pi ba, pi ba, man di'w pi ba. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, toujou paré pou pran on pié. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, sèten nou kay amizé. Nou an wout tou lé wikenn, nou pa ka raté on bòdé. Mé ou pé sèten nou ka sonjé, ola nou pou alé. Sé vansé, nou ka vansé. Travay, travay, travay. Nou doubout détèminé. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, toujou paré pou pran on pié. Anbians tropikal, nou paré pou pran on vibe. An tout senplisité oubien sofistiké, sèten nou kay amizé. Woy, woy, réchanté, ba yo akapèla, annou ay, annou ay, annou ay. Nou travay tout lasimenn pou vwè ka lavi ka pòté. É menm si nou ray lévé gran bonè, charèt an nou, nou ka bouré. Yo toujou ka vwè lè nou an bòdé, mé yo pa ka rédé nou swé. Pa lésé yo sédui, nou pa ka mèt tout vi an nou an story. Alò la, jalou moun pou ayen. Fè ta'w é an ka fè tan mwen, mé lè ou paré, nou sa dékolé. Avè'w san bwason alkolizé, anbians tropikal. Nou paré pou pran on vibe, an tout senplisité oubien sofistiké. Toujou paré pou pran on pié, anbians tropikal. Nou paré pou pran on vibe, an tout senplisité oubien sofistiké. Sèten nou kay amizé. Boum! Rèd ankò! Waouh! Alò, ola yo pé twouvé klip-la, paskè i tou cho. Eh ben oui, le clip est tout chaud, tout chaud. Le clip, il est sur ma page, sur ma chaîne YouTube, MRS, espace Nandy, NANDY, officiel. Et on peut le trouver sur toutes les plateformes de téléchargement, hein, Deezer, Amazon, iTunes, enfin, il est disponible. Streamez, les gars, streamez. Alò, lafanmi, nou pasé on bèl moman ansanm, sa poko fini, hein. Mé an vé kè ou kouté on son èvè mwen, et on va appeler ce son-là le son de la semaine, paskè sé nouvèl ribrik ankò, hein. Le son de la semaine. Alò, lé pèsonn ki nou règadé, wi. Si zòt pé arivé kréyé, zòt pé pran, zòt pé pran, mèt émisyon sou sa. Dé ribrik kon sa, paskè mwen, lé ribrik ka rivé. Alors, après la vidéo d'internet du jour, ouais, le son du jour, le son de la semaine, ok? Gwo pansé ba on sòlda an mwen, big up ba'y, paskè vrèman, le jour de la fête de la musique, ah wè, i fè on konsè la avè tout bann a'y an live. É an rédékouvè son-lasa, an pa palé twòp, kouté pou tann, tann pou konprann, mé kouté pawòl-la. Konèkté zòt, annou rantré an méditasyon. Annou ay! Bonjou! Si, si, sa, sa, Vigilo, Vigilo. On devient grand de ses manques, à chercher à tout avoir, on s'éloigne de nos marques. Puis-je vous faire une remarque ? C'est à ses œuvres qu'on reconnaît un homme. Pourquoi chercher ailleurs ce que tu possèdes déjà au fond de ton cœur ? C'est dans la simplicité que se trouvent les clés du bonheur. Quand je regarde autour de moi, trop de gens ne sourient pas, comme s'ils n'avaient plus de vie. Libère ton corps et ton esprit de ce qui pourrait gâcher ta vie. Protège ton âme, ta foi est la seule arme. J'ai ton bouclier pendant les nuits. Hey man, méfie-toi de tous ces démons qui tournent autour de toi, dans diverses tentations, diverses relations qui n'aboutissent à rien de bon. Demande à Jah de pouvoir retrouver les secrets d'une nouvelle ère de liberté. Oh, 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 oh. Libère ton corps et ton esprit de ce qui pourrait gâcher ta vie. Protège ton âme, ta foi est la seule arme. J'ai ton bouclier pendant les nuits. Lord God have mercy. Une fois n'est pas coutume, mais toute mauvaise habitude devient une seconde nature. L'homme et l'âme ont besoin d'unité dans l'humilité, car il y a bien trop longtemps que ça dure. Lord, demande à Dieu de t'aider dans tes tâches, le pouvoir de te détacher de ce monde si superficiel dans lequel on s'est caché. Revenir à l'essentiel plutôt que de gâcher ce paradis que nombreux ont tant recherché. Mais moi, je ne viens pas mâcher, trop longtemps que j'ai marché. Mon âme n'est pas à vendre, ma vie n'est pas un marché. Vous pouvez monnayer qui vous voulez, mais jamais je ne reculerai. Libère ton corps et ton esprit de ce qui pourrait gâcher ta vie. Protège ton âme, ta foi est la seule arme. J'ai ton bouclier pendant les nuits. On devient grand de ses manques, à chercher à tout avoir, on s'éloigne de nos marques. Puis-je vous faire une remarque ? C'est à ses œuvres qu'on reconnaît un homme. Pourquoi chercher ailleurs ce que tu possèdes déjà au fond de ton cœur ? C'est dans la simplicité que se trouvent les clés du bonheur. Quand je regarde autour de moi, trop de gens ne sourient pas, comme s'ils n'avaient plus de vie. Libère ton corps et ton esprit de ce qui pourrait gâcher ta vie. Protège ton âme, ta foi est la seule arme. J'ai ton bouclier pendant les nuits. Boudoum ! Protège ton âme, ton corps et ton esprit. Tchoun, tchoun. Big up Sahel, big up Miguel, big up tout lékip. Gwada, madanm, menm biten, menm bagay, ansanm, tout ka one, one Caribbean people ansanm. Wo nivo, spiritualité, wo nivo. Fò kouté pawòl-la, sa sé good, good vibes, good tune. Yes I, ben sa sé la dédikas. Alors, aujourd'hui c'est la dernière, hein. Je rappelle qu'à partir de lundi, on va retourner en mode 1 hours. 1 hours. Donc ce sera Konprésé. Sé sa menm. Konprésé, mé pa pè. Nouvo défi, sa ka ni présyon la. Paskè sé lé holiday. Lé holiday, lé vacation. Donk nou kay oblijé réenvanté nou ankò, fè on nouvo, a wè. Alò, lafanmi, je sais que dimanche, an kirié, an konnèt onlo biten, pandan la, sa, onlo biten ka fèt, hein. Dimanche, tu seras en concert. Où ? Eh bien, dimanche, je serai en concert sur les réseaux. Voilà. Donc, les gens, à quelle heure ? À 18 heures. 18 heures, zòt ka konèkté zòt sur mon Instagram, donc MRS Nandy, sur l'Instagram de la Garden Live Session, sur l'Instagram de L'Homme Naïci, parce qu'il sera là aussi, et sur l'Instagram de TNS Music. On sera trois, donc on va, enfin, au final quatre, hein, parce que les TNS sont deux, mais on va chanter nos répertoires, on va échanger avec les gens, et puis on va leur proposer un concept un peu inédit, parce qu'effectivement, on va faire une mise en scène qui sera dans un jardin. C'est une garden live session, tu vois. Donc, c'est vraiment ça, on vous propose un concert de qualité avec des musiciens en live. Et puis, ben, écoutez, il faut se connecter, se connecter, se connecter, s'abonner et être là à 18 heures parce qu'il faut pas oublier, Covid-la frapé antrepriz, mé Covid-la frapé artis osi. É ke mentnan la, SACEM ka fè on travay pou réminéré lé zartis ki ka éséyé fè dé live, dé konsè an live pou rèspèkté la problématik di Covid é dé jès baryè é tou sa ki ka suiv. Donk, vwala. Alò, kòman di, é la ka di on biten, an ka tjenn pawòl an mwen, an di, tan ke, nou ka pran apèl-la, apré sa, nou ka rèvini, paskè ni on biten a di. Alò, nou ka pran apèl-la. Alo ? Alo ? Alo ? Wi, alo, bonswa. Wi, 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 bonswa. Sé ankò Christian de Yvelines. Wi, vas-y. É wè, demande à la dame, est-ce que je peux trouver ses CD chez Debs ? Alò, est-ce qu'elle peut trouver CD à Debs ? Alors, je fais pas encore de CD physique, mais Debs a travaillé sur ce morceau-là. Francky a bossé dessus, c'est lui qui a fait le mastering d'ailleurs. Je le big up parce que il a fait un travail de ouf. Alò, pou lenstan, mizik a'y poko asi CD, exactement. Il y a téléchargement légal. Téléchargement légal sur toutes les plateformes et il y aura sûrement un CD, on croise les doigts, si j'arrive à faire ce que je veux, si j'arrive à avoir tout ce qu'il me faut pour faire un CD avant 2021. Dakò ? Mais, ouais, le nom et le prénom, on sait jamais si... Moi, le nom et le prénom ? Mrs Nandy. Épèl pou nou. Ah, d'accord. MRS Nandy, NANDY. Ok. Merci, la famille. Je vous remercie. Boudoum. Eh ben, merci à toi. Merci beaucoup. Et puis, bon courage à vous. Et puis, kenbé rèd, pa moli. Dakò. Bien, merci, bien, merci. Alò. Et puis, mòso-la, sé trè bèl. Boum ! Ton mòso té bèl. Merci beaucoup. Ouais. Alò, kòm an té pwomèt sa, pwomès, sé on pwomès, en. Paskè si ou pa rèspèkté pwomès-la, pwomès-la ka vin on dèt. Sa sé klè. An di, tan kè yo pé ké ranmasé zòt zil Lagwayav, an ké pasé vidéo-la an télé-la. An pawòl sé an pawòl, nou kay rèpasé'y ankò. Annou ay! Yes I, people, kijan a zòt? Ében la nou ka twouvé nou ègzaktèman. Fò nou twouvé la nou yé. Alò la sé dirèksyon Bastè. La sé dirèksyon Pwentapit. An ka rèmontré zòt. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit. É gadé sa nou ka vwè. Sa maléré. Sa ka fè lapenn. Gadé sa. Gadé sa. Gadé sa. Chat mò, chyen mò, machin a lavé, tondèz, zòdi. Zòdi, gadé zòdi ki anba lari-la. Tout moun-la ka pasé la, pa on moun a pa, en. Gadé sa sal, sa dégelas. Lenj, kilòt a moun, et cetera. String. Gadé. Tout kalité biten la. Lodè, sa ka santi. Gadé la, yo ouvè on déchaj a syèl ouvè. An ka sòti Kapèstè, an ka vwè sa, an di non, tchika. Fò filmé. Fò filmé sa paskè, awa, sa enposib. Sa enkwayab. Obò lari-la, obò lari-la konsa, gadé sa, mésyé, bagay-la nou yé. Dirèksyon Bastè, dirèksyon Lapwent. Gadé sa, gadé zòdi moun ka lagé la. Oh, ça fait mal, ça fait mal au cœur. Je dirais en français, c'est vraiment navrant. Comment on peut faire ça ? Oblijé mèt sa an télé-la. Kijan yo pé fè sa ? Apré sé menm moun-lasa ki palé nou de l'amour de la Guadeloupe, l'amour du pays, et cetera. Gadé sa. Sa ka santi. Wouh ! Ah, bèrk. Gadé sa, people. Gadé sa, mésyé. Obò lari-la. Kòm dé, kòm dé, kòm dé. Voici la triste réalité de la Guadeloupe. Gadé ankò. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit avan radar-la. Bastè, Pwentapit avan radar-la. Ola nou yé ? Bastè, Pwentapit avan radar-la. Gadé sa. Mi travay a yo. Voici la Guadeloupe. Arété palé, an pa babyé, mé gadé, konstaté pa zòt menm a zòt. Ça sent pas très bon. Oh là là. An pa palé ankò, gadé, konstaté. Que dire, que faire ? Qui sont les coupables ? Mi péyi-la. Mi tris réyalité a péyi-la. Son kwa. Boudoum. Ében, ou ka vwè, pandan nou ka palé la, nou ka, wè, big up, big up, paskè, franchman, an pakèt son, gwo big up ankò ba Sahel, nou ka palé dè Sahel pandan la pub la. Alors, qu'est-ce que tu voulais dire ? Justement, envoie un message à Sahel. Mais Sahel, c'est un des artistes que je respecte et que je remercie parce que sé pa on artis kowonpi. An ké di sa konsa, klèman. Sétadi ke i pa jan chanjé idantité pou plè moun. I rété Sahel de A à Z. I plè nou jan i té yé, lé moun i kontinyé suiv, suiv, lé moun i lagé an chimen paskè sa i té ka di té ka déranjé yo, arété suiv osi. Donc, je remercie ce genre d'artistes qui restent authentiques, qui suivent une lignée, une conduite et qui montrent un exemple positif. Dakò. Alò, nou kay rèvin, paskè nou, pandan la pub, pandan vidéo-la, nou té ka palé dè klip-la, en, dè son-la. La, nou kay rèvin si vidéo-la ka pasé, sa ka koumansé fè 3 jou ka pasé, ou 4 jou ka pasé vidéo-lasa. Et à ce qui paraît, prétendrait que, an té byen anvi an moun Gwayav kriyé nou pou pé di nou vrèman, èskè zòdi-la la toujou ? Paskè ni dé moun ki di mwen, bon, maten-la, zòdi-la té la. Alò, èskè ni an moun Gwayav ki pé kriyé nou mentnan pou pé di nou, èskè zòdi-la la toujou ? Ou an moun ki ka pasé pa chimen-lasa ? Lè ou ka vwè zòdi konsa bò lari. On a un appel, on le prend. Allô ? Allô ? Allô, Canal 10 ? Oui, c'est Canal 10. Tu nous appelles d'où ? Du Moule. Le prénom ? Francette. On t'écoute. Alors, coupe le son de la télé. Oui, je coupe. Oui, je voulais dire, oui, si on donnait à chaque personne des PV pour les ordures qu'on jette dans les rues comme ça, ah, mésyé, même aussi relever les numéros de plaques des voitures qui viennent déposer des ordures, on aurait déjà eu une bonne volonté de tout ce qui se passe en Guadeloupe. C'est vrai. Franchman. Sé vré. An pa pou ladélasyon. Yo té ka ba moun PV, si ou jété on pòt, on té ba on pòt a ji, nou té ja rich an Gwadloup. Dakò. Nou té ja rich. Fouté moun PV pou yo, paskè moun-lan ka jété zòdi. Fouté yo PV, fouté. Mwen, an pou sa, pou lé komin pran dé dispozisyon pou yo fouté moun PV ka jété zòdi toupatou. Parce qu'on peut pas comprendre des gens sortent de loin pour venir mettre des ordures des endroits. Dakò. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la. Dakò ? Chak komin, fò yo pran rèsponsabilité a yo, fouté moun PV. Paskè moun-lan ka jété zòdi nenpòt ki koté alé. Dakò. Et les gens qui relèvent les plaques de matriculation et donner à la gendarmerie et à la police, yo fouté moun PV ankò. Dakò, lafanmi. Ében, mèsi pou apèl-la. É an ka di'w bon fòs. Mèsi, lafanmi. Boudoum. Alò, pa rété nou lontan, émisyon-an prèskè fin. Alò, nou ka fin jis pa èvè'w. Alò, réyaksyon pa rapò a sa nou vwè la, en? Sa tris. Vidéo-la. Sa tris, paskè Gwadloup bèl. Dépi an tou piti, an ka tann Gwadloup bèl, a pa on poubèl. É sé moun-la pa janmen konprann. 27 an pli ta, zò pa janmen konprann Gwadloup bèl, a pa on poubèl. Sa ou pa fè a kaz a'w, pa fè'y dèwò. É sé parèy, sétadi kè on moun i ka jété on biten, ou ka vwè i ka jété'y, di'y pa fè'y. Di'y ranmasé zòdi a'y. Lé rézo ka fonksyoné aprézan, ében, filmé moun-la, afiché'y, ba'y lawont, pétèt ké fè kè i pé fè sa, an pa sav. Paskè sa pa pwòp, lé gars, sa pa pwòp. Ka sa vé di? Sirtou kè nou an péryòd siklonik, sé pwojèktil ki la, sa pé kozé on grav aksidan. Ou pa imajiné on bèl kout van ka pasé, é sa ka pati si nasyonal-la, pa swété sa, kad vwala. Sa ka fè on kalité karanbolaj, gadé, ki rèsponsab? Telle est la question. Qui sera responsable? An pa mandé malè ka manyé bwa. Mé si on frijidè, on mikwo-onn, nenpòt biten la, van-la pran'y, an voyé'y an kad vwala. Qui sera responsable? Nou pa sav, en? Alò, wè, dans ton réseau, le clip, pa ou lé trouvé? Instagram. Alors, on me trouve sur Instagram, MRS espace Nandy, NANDY. La page YouTube, c'est aussi MRS Nandy officiel. Le son s'appelle Ambiance Tropicale. Tu écris ça en créole, ça passe. Et puis, sur Facebook, c'est nandy.officiel. Voilà. Alors voilà, je rappelle, la semaine prochaine, l'émission redevient à son format habituel de 17h à 18h. An ké ba zòt on bèl sipriz, an sav kè ni onlo moun ki tris paskè i ké enpé short. Donk nou ké palé mwens lontan an téléfòn-la. Donk fò nou ké vrèman disipliné. Randévou lendi de 17h à 18h adan Annou Ay. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.